Acha, apni khan kot para ahishe? Acha, moikhan tu Mon para, Mon district para. Ako bosti te 7 kilometer dur hoi kena aha ase. Acha. Dimapur State Medical te admit kurise. Tate bi thik nai. Etu para Guwahati te loi jaise. Guwahati para ako wapas kuri kena Dimapur te buhi jaise. Acha. Ako yate Bhagwan nishina apuna bhal manu bemari hoi kena thaka bishi bhal hoi kena ase koa para moikhan etu apuna bichari kena apuna osor te bhal hobo bhabi kena Isor tu bhabana nishina apuna osor te moikhan enika punchi ase. Etia etu thaka tu Mon para ahi ase. Tai khan etia yate bohi kena massage kuribole ahi jaise. Etu para moi tai laga etu video kuri la ase. Ulai ahibi de. Etu cholibo bi napare. Aro enika kuri kena yate ahi ase. To cholibo napare, etu tai laga tu, ete etu thaka tu duita theng tu hela nai, to yate ahi ase, pura moi tai laga massage kuribole hoi ase, ete tai khan yate ghor te bohi kena massage kuri thakibo. Moina tu 8 tarik. Oh, to, acha. Ek moina hoi kena yate ahi ase. To pura moi tai laga etu video kuri kena ahi ase. Etu etia thaka tu, etu ama thaka tu, tai tu Mon district para ahishe. Tai tu etu Dimapur hospital. Tai khan tu Faith te thaki kena aro Guwahati jaise. Guwahati jai kena etu bhal pua nai. Aro yate ahi kena aji 28 days thakishe. Aro yate thaki kena tai tu ete cholibo pare. Eman thik para tu bhal para tu hua nai, hoile bi etia tai ekla bi pare, hoile bi ghor te bishi kam, tai khan tu 2 moina enika eni bahar te ahi ase, etu para hi tai khan aji jabole hoi ase, etu tai kotha kobole dibo. Respected pastor, moi apni ke bishi khushi pua kotha kobole mon ase. Moikhan tu etia koa nishina Konyak ase, district tu Mon, area tu Wakching area, village tu Siong village. Koina ama buri tu May tarik, 8 tarik te stroke hoi kena girise. Etu para loi kena Mon medical te admit kurise, hoile bi bhal para nai, para nai. Etu para Dimapur te loi jabo koina Dimapur State Medical te admit kurise. Yate bi 3 din 4 din hoi kena bhal kora nai. Etu nohobo koina Guwahati ta loi jai kena Guwahati bi 3 din 4 din ene buhise, hoile bi ekdam latrine urine bi nuwari kena ene back ahise. Etu para yate Patkai district te apuna ase koa para bishi khushi howa para apuna osor te Isor Bhagwan osor te aha nishina bhabi kena aha ase. Aha nishina ama buri tu ekdam bhal hoise. Latrine urine bi bhal para jaise. Ako khawa lowa bi tai hat para khabole pai ase. Moi apuna ke return dibole eku nai. Apuna Isor para hi blessing pabi de bole ama mon khushi pa kotha jonai di ase. Thank you. Oh, aji ama khan 20 tarik 5 para yate aise, yate 27 din nishina thaki kena bhal howa para aji tarik 2, 12 July 2 te jabole ase. Thank you. Etia tai khan tu jabo. Etu etia tai khan tu jabole hoi ase. Etia tu enika tai enika berabo pare. Aro etia tai khan tu aji jabole hoise. Tu moi tai laga etu video kuri dia ase. Tai khan tu aji hi jabo, tai etu gari bus para hi jabo. Etu para moi etu tai laga etu olop video kuri loi ase. Etu para moi tai laga etu video kuri dia ase. Ami khan sabi, khushi paile etu like kuri dibi, share bi kuri dibi de.